Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Tomas at taga Mountain Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat ko nga ibinglay ti kapadasat, may papan iti inaramid ko adandani pakaysagmakak. Tabarang adda ibati na abasit nga adal, kadagiti padak adumdumneg. Bueno papagayam, intay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Tomas, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Diyo anak, ingka man i-close jay gate bulb ti danom? Wan, tatang. Ay, saan anak? Di ka mapmapan. Apay ka di, nanang. Gaputa adda mangusar. Ay, unay kam Tomas. Kit-kitaam nga adda aglablaba ijeruar. Pa-i-close mo kit din ti gate bulb ti danom. At damat karga jay drama. Wan, ngam amangan no kurang. Bayam, ta isunton ti mangi-close, inton malpas nga aglaba. Dakkel nga rod ti bayadan tayo iti bill tayo iti danom. Isu amasapol nga agtipid tayo. Wan, ngam no adda usar iti danom. Saan mo apaidep? Taamangan no kasurunda ka. Ita ka di ti Judith ti bil ti kuryente, Annabel. Wan, manong. Iso akul kolektak dagiti bayad ti kakadwa. Tano makakolektak, inakagbayad den. Una, tapno saan nga ago overdue. Ano sampay lang nga ading ko. Sikapay lang ti mapan agbayad. Wan, manong. Sana bali. Asidagmat ti opisina ti pagbayadan. Ita ka din ti Judy ti Silaw. Ha? Wan, manong. Ibatik man nga rod iti bayad mi. Mapagpiaran kayo mat siguro apang ibatsan iti kwarta niya. Basta ibatim latan dita. Saan abali? Mailista mo ti bayad mo. Apay ngay. Agkurang matanday ito yung nakolekta pagbayad iti bill tayo, manong. Ne, apay ngay. Saan mo ka di nga indulin iti agsapa, adi? Saan nga rod, manong? Gaputa saan ang nakolekta amin? Iso ngayong batik. Ang agkurang matan. Ne, apay ngay. Jackman amo. Amangan no at damot nangipid. Ngam saan mo't ang nagbayad? Wano, adda na baryaan iti sobra. O niya, nakabayad kayo iti kuryente. Saan pa'y nga rod? Ta saan pa'y anak kolekta amin iti agsapa ti Sir Titunggal Maysa? Ngam ne, nakurangan mo tanti koleksyon. Anya? Amangan mat no sana mapagpiaran dyan ang ibatsak iti bayad ko iti agsapa. Anya? Saan kumamot akas ta, ah? Manong Jericho, saan mo atutupan ni Manong Tomas? Agar-aramid ka, Tomas. Kita dandani na kan dinisnog ni Jericho itay. Padaas na kadisnugan na. Ta iso ti madaksan no bilang. Ay nalakay, sikat inagbidot. Api nga nga imbagam ti kasjay. Ibagbagak lang matipod no. Kasanungay, no di dain nayon gayam ijay koleksyon jay inted ko iti agsapa. Ay na, ay unay kan aya. Narigat ni agipapan. Pankampay no pudno. Basta, masurunak kadagiti boardmates tayo. Kunamlan asino da. Idinto tagpapada tayo laeng nga agab abang iti da ito'y abalay. Pwe! Unay kan lakay. Anya ka di ti maipay ko, Manong Tomas? Mabalin ka di nga inaya din nyo ti magna dita agdan no sumangat kayo dita second floor. Ha? Kumanabtog ngamin ti chinelas mo amag na. Ngalaw-ngaw. Amo mata kayo ti agdan tayo. Iso amang ngeg no adda magna. Ay, Manong, pasensya kan ang saan amaliklikan ti kasta. Adalat tamangag. Kasla ka lag kilo iti 250 kilos. Ah. Nagdagsan unay tabaddag mo. Mangag aging ka iti kwarto mi. Nalabos kamot nga agsasao, Manong Tomas. Aging inayadak mo tamag na.
Ngam kas iti naibagam, kayo nga minti agdan, iso nga adalat tamangeg no adamag na. Ay kat, agiin nanos tayo Ta saan mo't asimentado amin to'y boarding house tayo. Basta, agin inayad ka! Ay nalakay, baliwam ka di ta ugalim. Si kantisang kadilaw dagiti kakadwa tayo aborders. Abay, anya tidakas nga inaramid ko? Nga is-istoryahan da, ha? Banag ko nam ka di, kat nasaya at tipakpakitam ka dakwada. Katuan mo! Ay nalakay, saan anasaya at aramidem no daduma? Kababain ka dagiti kakadwa tayo aborders. Nagkatulak at alablabi da maya. Awan to pa ibagbagat landlady tayo. Apay, urayom ka di pa'y atilan lady tayo timang sitakan ka. Ay nalakay, di ka unay. Tama nga numapapanaw tayo, gapo iti aramid mo. Ne, apay ngayong agisampay ka dita manaw. Insabit ko lang nga rudon ti hanger ko. Ikatampay laang. Ah? Madiskartyan day ta. Anya ama diskartyan? No makita mga adda hanger, amom kuman nga adda agisampay dita. Di mo ikatan ti hanger. So nabalikan ka Tana spin mat day talablabaam. Anya? Apay, no na-spin. Saan ka din amay sampay, mano? Ikatam dagita insampay mo. Kat isublim dagiti inikat mo ahanger. Tasyaktiin mo na ditang agisampay. Apay ay adi mo matarusan timbagakan ka, madam. Manong Tomas, di nak ko maawagan iti madam. Ibagam laeng no anya ti kayat mo nga ibaga. Di kan agpalpalikaw pay. Binagaan ka mat idi nga inayadam ti magna di taagdan. Tane, kumanabtuog. Manong, si kaamis mo tinang ibaga idi, akayo ti flooring kan agdan tayo. Iso, asaan amaliklikan nga daaguni. Nang runa, no mangyakarak iti tugaw. Wenno adda matinag. Apay nga minatinagam dagiti gamit mo. Saan nga rod amaliklikan, Manong Tomas? No kayat mo, agsinukat ta iti boarding house. Sika iti second floor, tasyak iti first floor. Tomas, apay, di kay ka no agkikinaawatan dito boarding house. Nay, anya ti kaya to asawan, manang. At dati na idanon kanyak, kaapam ka no mo't may sa border dito second floor. Kumanabtog nga minudaduma, manang. No maminsan, adda matinag nga usar na. No daduma mat, kaslagoy-guyudan na titugaw na. Makikiktutak, karkaro no itirabi. Hindi na mo't siguro ingagara Tomas. Dayta nga rod. Isu nga rod ako nakaliklikan na kumadagi jay. Ala, agkikinaawatan kayo. Tadyak kayat nga agaapa dagiti borders ko. Tatang, adain tada asalad kun spaghetti. Asino tinangtad? Jakmot ammo no asino jay nang tad tatang. Dagiti kakadwa tayo aborders. Birthday ka no jagnagan iti Jericho. Iso ang nagluto da. Kat nang tadamat. Di mo kumaninawat Kabalan tayo matigumatang no kaya tayo timangan. Ay nalakay, inted da lang arudan. Pagyamanam ket di tauray saan anasaya at tipakpakitam kadakwada. Inikanda kalatta iti makan. Dayta nga rod ket. Kasano nga ino adda inlaok da dita asabali. Anya, ay, jak amukan ka Tomas. Nagrugit ti panunot mo. Nasingpet dagiti kakadwa tayo aborders. Iso apatyak asi pupuso nga inted da day taamakan. Ne, Manong Tomas, anya ti may pay ko? Anya ya ter aramidam. Nagngalaw nga wijay baba. Aglamlam paso Makarangrang, nagsakit tila payag. Kat, anya ngay nga rod ti aramidek, Manong. Alangan mo't adya kon aglampaso. Apay ngamin nga aglampaso ka, kat adda tao ijay baba. Sana bali Manong Tomas, taal daw met. Alas 10 iti agsapa. Saan nga oras ti pan naturog? Ay, jak amon no anya pa'y ti ibagakan ka, Tomas.
Apay ka di maninaya. Kanayon ka nga gungunget. Apay, pati aglampaso, pakibiyangan. Ngalaw nga rod iti agsapa. Sana ka makaturog. Panunutom mo't aldawan, iso anawayada ng aglampaso. Ha! Makapasurong ka kita tao! Hay, jak amukan ka! Kaapam sa amin ng atao nga day taglawlaw mo! Apay ay atuk-tuk-tuk ang tiruangan ti banyo, Manong. Amom lang nga rudan nga dagdigdigos. Idi si ka tinagdigos, nakabaybayag ka. Saan ka matatinuktok Kunak nawan tao. Apay ka di akasta ka, Manong Tomas. Awan pa nakaawat mo. Nagalas ti ugalim. Nay, anya ka diti pagre-re-rian nyo, adwa. Kwa nga nana, ni Manong Tomas. Amo na lang arudan nga adda tao iti banyo. Tuk-tuk payla tuk-tuk. Kunak nawan tao. Apay, di mo mangag ti panagbuyat ko iti danom? Kan maysa, nakalak ti ridaw. Kaya't naasawan, adda tao. Naawatam, Manong? Wenno? Talagang igaggagaram nga ramidan ti kasta. Ala, husto daytan. Di kay agree rin. Talaga amang ibabain ka, Tomas. Day talatisang kaibagam kanyak, Sela. Kat day tamot tipot no. Mangibabain gayam Anya ti naramid ko anak kay babainam, ha? Apay, di ka mabain iti inaramid mo itay agsapa iti may sa aborder. Amom abulsak di tao, ngam kas di iti imbagam? Kat, angaw ko lang, ba't kan ko ana? Angaw para kan ka. Ngam insulto mo't para ijay tao, gapot abulsak kat nga rod. Agyaman ka kiti tadi nakatinutupan. Agasan, ta ibagam nga iswits na tisilaw, tapno makita na ka, kat amom lang nga rodan abulsak. Angaw ko lang nga rod. Hay! Jak amo no adapay panagbaliw mo, Tomas. Namin adon abinagbagaan ka, ngampulos adinak ipanga. Manong Tomas, due date gayam tibil tayo ita. Alaag ko man ti share yo. Dakal mo tunay ti babayadak. Abay nga, kasta ti panagtutal yo. Eksakto mo ti kwenta, Manong. Ta per individual. Kat gapo tatalo kayo, times 3 mat. Anya? Saan ka di ahusto ti imbaga, Manong Tomas? Saan? Kisayam data. Ninayunan yun sa amat. Saan mat Nabayaga kun aborder ditoy. Ngem awan ti kasta abil mi ide. Anya ngay nga rod. Agiin nanos tayo Takas tamat ti adda iti bill tayo. Adda siguro problema iti connection tayo. Ay saan? Basta. Jak bayadan data. No diyo kisayan. Ala, wenan, Manong Tomas. Ngam kasauyon ti landlady tayo, no anya ti maibagana. Mabit man laang, Tomas. Apay ka di manang. Adaman la kayat ko nga ibagakan ka. Anya day manang. Ado dagiti pulpulong dagiti kakaduam a borders ditoy, Tomas. Pati kanubilyo, ado ti reklamom. Pati di bulsak, insultuam. Anya? Diyak kaya ti kasta nga aramid mo, Tomas. Agpapada kayo a borders ko ditoy. Iso nga agtitinulong kayo kuma. Iso a pasensya kan Gapo iti ado a reklamo dakan ka. Agbirok kan iti pagakaran nyo a boarding house. Ang manang. Diyak ngamin kayat asaan nga agkikinnaawatan dagiti borders ko. Kat sika ti ayan ti parikot, Tomas. Gapo ta idiawan kayo pay. Awan ti agririkyar a borders ko. Iso apasensya kan Ngam, ikatan kan kas border ko ditoy. Nakami risak iti pinapanaw na kami ti landlady mi. Binaliwak anaming pinsan ti ugalig. Ket manipod idi, awan meten kinasubang ko. Alakastan, ket agyaman unay. Tuy pagayam mo, Tomas. Pagayam Tomas, nasaya at mayata na kami riskan. Ket ala, itultuloy mo ti panagbalbaliw mo. Gaputanasken nga amom ti makibagay kadagiti karubam. Laglagi pam at tinasayat apan nakilangan ket kapya tiit den na. Bueno papagayam,
Ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Tomas at taga Mountain Province. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.